Tervist, Neidude U17 koondise peatreener Kadi Jakimova. Täna 9-1 tugeva Kosovo vastu. Millest täna puudu võis jääda? Ma arvan üldiselt valmisolekuks mänguks. Et kuigi oleme rääkinud koosolekutel, et tuleb tugev vastane ja teadsime neid jookse, need ohtlikud mängijad, aga ikka oli mängijatel raskel kohaneda selleks mänguks, kuigi nad ei ole kõige tugevad vastased ja me võime paremini mängida kui täna. Teisel poolel tegelikult olid täitsa mängus sees väga pikalt, lõpus ikkagi tuli seal väravaga. Milles teine poole, mida te teisel poolel siis paremini tegite? Paremini saime toime vastase liikumistega, saime paremini toime pika pallidega, mis tulevad selja kaitseliini selja taga, et need palle võitsime rohkem. Natukene ei puudu standardolukordades 1-1 olukorrad. Neljapäeval ootab Lätiga mäng, mis ootused või mõtted sellega seoses on? Peame tegema järeldused sellest mängust, mis selles mängus ka oli head ja millest saame õppida järgmiseks mänguks, et järgmine mäng oleks parem ja saaksime ise rohkem väravat lüüa. Aga aitäh teile ja edu!